بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam Rebbi fell-awen. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Rebbi iɛeffu, iceffu, yerna ireffu. D awal i d-yenna Ccix Muḥend Ulḥusin, ad fell-as yeɛfu yerḥem, mi d-yusa yiwen ɣur-s, yenna-yas: "Denbeɣ aṭas, walakin ul-is ur ihenna ara. Yebɣa ad itub, walakin yuggad, xaṭer netta yeḥṣa belli yedneb, ur t-yeǧǧi ara ad yethenni ddenb-nni, ittezzem iman-is. Tusa-t-id nndama d tameqqrant. والندم توبة." Walakin yiwen ma yella yeṣfa gar-as d Rebbi, gar-as d yiman-is, yettnadi f ubrid n leslak, yettnadi f ubrid n sslama, ur tekki nndama. Imi d as-yenna: "Denbeɣ, ɛṣiɣ, ḍelmeɣ." Mbeɛd yenna-yas: "Rebbi iɛeffu, iceffu, yerna ireffu." Tlata imeslayen. Ad uɣaleɣ ad smektiɣ atmaten-nneɣ, ad ken-iḥrez Rebbi merra, ad ken-ifk Rebbi sser d liser, belli di lmizan n teqbaylit, d lmizan yesɛan aẓar ar tcerɛit, yesɛan aẓar ar tcerɛit s iẓuran-is akken ma llant, yettrebbin amdan, izzizdiyen ulawen, yettwellihen allaɣen s abrid n lxir, s abrid n ṣṣwab, s abrid n lmizan. Tecfam imi d-nenna ad nɛiwed, ttrebbin medden wiyaḍ s wawal. Awal ma yesɛa azal, awal ibennu yetthuddu. Acḥal i yebnan s wawal, acḥal i ihudden s wawal. Awal ibennu yetthuddu. Awal izzizdig, isluɣu. Izmer ad k-d-yini yiwen awal, ad izzizdeg ul-ik, lxaṭer-ik, ad tafeḍ iman-ik, d awal, s wawal. Am akken illa wawal yesluɣu, ad isluɣ ul-ik, wa ad isluɣ ṭṭbiɛa-k, ahat ad isluɣ ass-ik, balak ad isluɣ ussan-ik. D ayen imi llan imeslayen yesɛan lesnin u lesnin u mazal ttɣizin, rennun. Ad d-yas jeddi-k, ad k-yini f jeddi-s yeḍra kada wa kada, yenna-yas kada wa kada. Xaṭer ẓer d acu yeswa wawal, d ayen imi qqaren: "Lǧerḥ iqqaz iḥellu, yir awal iqqaz irennu", neɣ "yir awal ittɣizi irennu". D ayen imi awal di lmizan, ama n tcerɛit, ama n teqbaylit, yesɛa azal. Ttkemmilen, qqaren: "Awal ibennu yetthuddu, awal izzizdi yesluɣu, awal yettawi-d ccwal, yettawi-d talwit, awal ijebber yettruẓu." Izmer s wawal ad k-yejber, izmer s wawal ad k-ireẓ. D ayen imi ttaken-as azal i wawal. Di tcerɛit, Rebbi yenna-d: "وقولوا للناس حسنا". Di tcerɛit, Rebbi yenna-d di surat Ibrahim, si laya 24 alma d 27: "ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت, iẓuran n wawal ziḍen yelhan, yesɛa iẓuran ikecmen di lqaɛa, ttwaɣersen, ttweẓẓan di lqaɛa, ur izmir yiwen ad yeqleɛ ṭṭejra i yesɛan iẓuran iǧehden. D tidet, ulac taciṭa ur ihuzz waḍu. Heddren kan s lmeɛna, kini ulac taciṭa ur ihuzz waḍu. Ɣas ihuzz-itt, walakin ur tt-yeqliɛ ara. D wagi d lsas. Yenna-d Ṛebbi di Leqran: كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها, neɣ أكلها, قراءة, كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس. Almi d-yenna: ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Aṭas n layat i d-ittmeslayen ɣef wawal yesɛan azal. Di lḥadit, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Dagi ad nuɣal ar tjaddit neɣ ar teqbaylit, ttṛebbin s wawal, s wawal. D win i yeqqaren: ay iles yellan d aksum, d acu k-yerran d asennan. D nitni i yeqqaren: d iles aẓidan i yeṭṭḍen tasedda, lsan leḥlu, rḍeɛ llebba. Yakk di ssiyaq-agi, Ccix Muḥend d lmadrasa yettwellih imdanen s abrid n lxir, s abrid n sslama, imi d-yusa wagi iɛeṣṣa, nndama teččur ul-is, yebɣa ad izzizdeg iman-is gar-as d win t-id-ixelqen, imi s-yenna i ccix, yelli-as tawwurt. Walakin tawwurt telli, xaṭer d Ṛebbi i tt-yeldin f txelqit merra, f igad yeɛṣan, yenna-yasen, yenna-d Ṛebbi di Leqran: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. A lɛibad-iw i yeɛṣan Ṛebbi s waṭas, i iḍelmen, i ixedmen timcumin, i ixedmen, win ituben, Ṛebbi yelli-as tawwurt. Walakin ttawba بشروطها, tlata neɣ rebɛa. Ma yella gar umdan d Ṛebbi, tlata n ccuruṭ: ندم وإقلاع وعزم. Tlata. Yiwen yeɛṣa Ṛebbi subḥanahu, tlata n ccuruṭ i ttawba nnasuḥ. Tamezwarut d nndama. والندم توبة. Nndama deg wul, u Ṛebbi yeẓra ulawen. Ccerṭ wis sin, الإقلاع. Lmeɛna-is, ayen ixeddem bnadem diri-t, ilaq ad t-yeǧǧ. A win ixeddmen di rriba, yessekray adrim, 5%, 10%. Akin yessekrayeɣ adrim, am akken ssekrayen taḥanut. La, wagi d rriba. Win ixedmen akka, yebɣa ad ixdem lgirra akked win t-id-ixelqen. Xaṭer Ṛebbi iḥṛem-it. Surat Lbaqara, laya 275: وأحل الله البيع وحرم الربا. Yekfa wawal. عقلاء الدنيا من رجال المال والأعمال والاقتصاد قالوا أن الربا صانع الأزمات عبر التاريخ. قالوا أن الربا مدمر للقيم. قالوا أن الربا يدمر مقدرات الشعوب، بل يسلب منهم الحرية، بل يسلب منهم الكرامة، وقد كرمهم الله كما في سورة الإسراء الآية رقم 70: ولقد كرمنا بني آدم. Rriba-agi diri-t. Yakk ugad issexdamen allaɣ-nsen di ddunit, akken bɣun llan, qqaren-d belli rriba-agi d netta i d ssebba n les crises عبر التاريخ. Ṭṭef الأزمة الاقتصادية العالمية في 1929, 1929. Alamma taneggarut-agi, ar tura mazal. الأزمة المالية 2008, azma tameqqrant, la crise n tedrimt tameqqrant. Ugad iqqaren التاريخ قراءة اعتبار، سيدرك حتما belli rriba diri-t. Ṣafi, win ixeddmen di rriba, ilaq ad yeḥbes. Ur k-iqqar ara xeddmeɣ 10% d'intérêt, tura sriɣ kan 5%. La, إقلاع تام. Wagi, أكرمكم الله, am win itessen ccrab, أكرمكم الله, ad k-yini zik tesseɣ cinq fois par semaine, tura deux fois, deux comprimés par semaine. Xaṭi, ulac akk. Ḥbes-it akk, نهائيا. Wagi umi qqaren الإقلاع. Di mkul ci, win ixeddmen ccwal, win ixeddmen lbaṭel, win itessen izerfan n yemdanen, yeḥqer imdanen, u yettaf-as lbenna i tmeḥqranit. Wigi akk, kamel akk, akk. Tigad-agi akk, كل الذنوب لازم لها الإقلاع، وهو شرط مشترك. الشرط الثالث، العزم. Acu lmeɛna-s العزم؟ Yeɛni, ya Rebbi, sya d asawen, dayen. Yeɛfa Rebbi, niqal, yeɛfa Rebbi, dayen, yeǧǧa, ya Rebbi, lḥemdullah. Tlata n ccuruṭ للتوبة النصوح إذا كان الذنب بين العبد وربه. Ma yella d gar-as d wiyaḍ, ilaq ad nernu wis rebɛa. Tlata n ccuruṭ-agi, rnu-yas wis rebɛa, isem-is رد المظالم. Hada, tesxedmeḍ axeddam, ur txellṣeḍ ara, teččiḍ tidi-s. Nnbi عليه الصلاة والسلام iqqar, efk-as i uxeddam lḥeqq-is qbel ad tekkaw tidi-s. أعطوا الأجير أجره قبل أن يجف عرقه. Ulac lḥadit i d-yenna wala magi, ulac. Xaṭer meɛna دليل السرعة, ay axeddam, ur tetteɣ tidi-k. Efk-as i uxeddam lḥeqq-is qbel ad tekkaw tidi-s. Ma yella yiwen yečča lḥeqq n wiyaḍ, ilaq ad as-yefk lḥeqq-is, u ad as-iẓleb ssmaḥ, ad as-yini semmeḥ-iyi. Xaṭer ayɣer? Wagi ccerṭ wis rebɛa. وكذلك سائر الأمور إذا تعلق الأمر بحقوق العباد. لذلك Rebbi yenna-d fi surat الزمر: يا أيها الذين آمنوا، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. أسرفوا meɛna akken bɣu tella lɣelṭa. Rebbi yezmer i kulci. لا تقنطوا من رحمة الله. Ur ttayset si ṛṛeḥma n Rebbi. D ayen imi s-yenna Rebbi iɛeffu Ccix Muḥend, xaṭer si llaya Rebbi yenna-d: إن الله، yenna-d: لا تقنطوا من رحمة الله, ur ttayset si ṛṛeḥma n Rebbi. Mbeɛd yenna-d: إن الله يغفر الذنوب جميعا. Rebbi yezmer ad yeɛfu, والعفو إزالة الأثر. Ur d-tettɣimi ara ccama, ur d-tettɣimi ara la cicatrice, kulci iruḥ. Ɛfu. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Yextem-itt-id, yenna-d: إنه هو الغفور الرحيم. أربع تأكيدات. قل يا عبادي, tagi خطاب تشريف. Ur sen-iqqar ara kenwi teffɣem si lmumnin, xaṭi. Mazal iqqar-as ala ɛibad-iw. Tagi رسالة، رسالة أمل. لا تقنطوا، التأكيد الثاني. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Wis tlata, wis rebɛa, إنه هو الغفور الرحيم. D ayen imi i s-yenna Ccix Muḥend i umexluq-nni i yeɛṣan, yenna-yas: Rebbi iɛeffu. Ha-t-an nesla-yas. Daɣ yenna-yas iceffu. Meɛna-yas iceffu, yeẓra kulci, yeḥṣa ayen iffren, ayen iḍehren, ayen d-ibanen, ayen iɣummen, xaṭer يعلم السر وأخفى. D ayen imi i ɣ-d-yenna di ṣṣur kathira, yenna-yak win ad ixedmen مثقال ذرة، مثقال ذرة. Ama d lxir ad t-yaf, ama d wayeḍ ad t-yaf. Ayen izreɛ kan di ddunit, ad t-iɣellet di laxert. Mbeɛd acu i ɣ-d-yenna yakk Rebbi subḥanu? Ad d-iqqar: واتقوا يوما. Ḥadret Ṛebbi iceffu. Tagi l'aya-agi, بالمناسبة، هي الآية 281 من سورة البقرة، وهي آخر آية أنزلت. D tagi i d l'aya taneggarut i d-inezlen f Nnbi صلى الله عليه وسلم. Mačči d tinna n Lmaida, الآية الثالثة، اليوم أكملت لكم دينكم. Xaṭi. Tinna di Ɛarafat i d-tenzel. Mi d-yenna Ṛebbi سبحانه: اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صحيح، ظاهر الآية am akken d taneggarut, xaṭi, mačči d tagi d taneggarut, taneggarut d tagi umi teslam di surat Lbaqara, l'aya 281: واتقوا يوما. Ḥezbet ass-a, azekka, aẓekka, tella ddunit, tella laxert, laxert d axxam n leqrar. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Ulac wara d-yeqqim di ddunit-agi akken ma nella. Ddunit ulama ɣezzifet, wezzilet, walakin ad d-yas wass ad tt-neǧǧ akken ma nella, wa nemlil akk di laxert. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت. Ha-t-an iceffu. Akk ayen izreɛ umdan ad t-yaf. ثم توفى كل نفس ما كسبت. Yerna ixtem-itt-id s wawal Allah, Allah. Yenna-d: وهم لا يظلمون. Ma tjerrbem terẓeg n lbaṭel di ddunit, kkset aɣbel i wulawen-nwen, di laxert ɣer Ṛebbi subḥanu, لا ظلم اليوم. Imi d-yenna Ṛebbi subḥanu di l'aya, yenna-ak: ayen i txedmem ad tafem, ayen i tzerɛem ad tɣelltem, meɛna l'aya. Tura, Ṛebbi d amaṣṣar, tagi مسألة مهمة جدا. Faḍiḥa l'axira ulac, fin ituben, yefra lecɣal-is di ddunit, ama sseɛd-is ad iruḥ zeddig, Ṛebbi subḥanu ad t-yeṣṣer akken i s-yenna winna, ini-as: neḍmeɛ di Ṛebbi ad ɣ-yeṣṣer. D Ṛebbi d amaṣṣar, sittir, جل جلاله. Ad uɣaleɣ s awal Ccix Muḥend, imi d as-yenna: Ṛebbi iɛeffu, iceffu. Meɛna ḥader ad s-tiniḍ ur d-iwala ara neɣ xaṭi, iceffu, mbeɛd yerna ireffu. Ayɣer s-d-iǧǧa awal-agi? Bac ad ixemmem, bac ad iḥezzeb, bac ad izzem iman-is qbel ad ittwazzem, wa ad iẓer belli Ṛebbi subḥanu ireffu. Ma yella linsan yeɛṣi yerna yeqqar yehwa-yi, ixeddem lbaṭel, yettaf-as lbenna, yerna akka, yesɛa lǧehd, yesɛa lqewwa, yesɛa kulci. Allah ɣaleb. Walakin ilaq ad neḥṣu belli akken d-yenna Ṛebbi di Leqran, ma yella yiwen tɣurr-it lǧehd-is neɣ lqewwa-s neɣ cci-is neɣ, ilaq ad d-imekti Ṛebbi. Ma yemmekta-d Ṛebbi, ilaq ad, qqaren s teqbaylit, win ibɣan ad yerqiq, win ibɣan ad yuzur yerqiq. Qqaren daɣ, irqiq ad tuzureḍ. Sin imeslayen, irqiq ad tuzureḍ. Bac ad iqqim daymen linsan mutwaḍeɛ, modeste, d bnadem, d bnadem d aya kan. Xaṭer ma, وهو القاسم المشترك بين بني البشر. Ass ara nẓer belli nekkni d imdanen faqat, dɣa dinna nemyeɛqal, ma nemyeɛqal dɣa labas. Walakin ma yella kecment-d iɛtibarat nniḍen, dinna ad yili yakk uxeṣṣar d ameqqran, yerna bnadem ad yettu, ɣas netta yettu, Ṛebbi ur itettu, yerna iceffu, yerna ireffu. الذين يجاهرون بالمعصية. لذلك, awah a Ṛebbi bnadem anda yeḍlem ad yuɣal. Ixi qqaren daɣ i teqbaylit, Ṛebbi iɛeffu, iɣeffer i win iccḍen, iwexxer. Tefra weḥd-s. Ṛebbi iɛeffu, iɣeffer i win iccḍen, iwexxer. فالعودة إلى الحق أفضل من التمادي في الباطل. Xir ad yuɣal bnadem s abrid n ṣṣwab, s abrid n lḥeqq, akken i xir wala ad ittkemmil deg ubrid n lbaṭel, bac bnadem, slan n Ṛebbi, mi ara tfuk ddunit-is, tekfa ddunit dayen, ad iqabel Ṛebbi subḥanu بقلب سليم، كما قال القرآن: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. والسلام عليكم ورحمة الله.